Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, bafmaq-eu gharduq tsaqtsov-eu jeq mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer tsaqtsov-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu gharduq tsaqtsov-eu. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima taf-awr nuima gm-eu jeq tsaqtsov-eu jeq mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer yawshaef khanqsaer tsaqtsov-eu jeq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf Sanqpaq Miqyaer-anr guvpaq-aer ghae-eu nga laer siqnya-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr gheu pyawr duidui luf-eu ma. Khoeruqtaf, ngamaf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer Miqyaer yawmuiq-aer siqnya luf mae. Nawmaf-euq yasiq nuisiq khawf, ngamaf-anr khoerlof-aer siqnya taef-a laer ngar noeqtmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf nawmaf-euq maeqshi yawqhar yawqha ciqpoeq-eu maqngeur. Aerkhawf, nuima lafkhoer aqjox-aer pyeufluf-eu gar maqshar noeq-aer, lafnyir paw taq-eu jeq-anr taef-aer khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr ngaeqkhof nyani, ngamaf baqdanae nawmaf khanqsaer bijaev-eu gharduq bofanr lef-eu ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu gharduq tsaqtsov. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 23, 24, yawhuiq 4 23, 24 lafkhoer aer-eu, aqyawf nyaf-anr pyaeqnaeq-eu nar, cawqdeuq jawrgar ir-awr, pirma aqyuif deuq khawr-eu aqyuif aqtsu deuq nae aqyawf nyaf-anr kharaer naeq-eu dawqtawvluf, aqyawfmaf-anr jawrmaeq jamaeq-eu mae. Aqyawfmaf yagaq ngae, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tersar yawkhav-aer Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, mqmir iqmalavshav hawr-eu heudeuq-euq lafkhoer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr ghaq mae. Nawr nawq-euq ghaqyaq ghaqkhaer Daqbir-euq khaqmae-anr hawr-eu heulof-aer, Daqbir-euq khaqmae-anr ghoe-awr heulof-aer bi aer-euq mae. Aqjeq mirnae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq hawr-eu mirkhanqzaq nuima paersaef-eu la? Aqjeq ghae-eu tsawrhaqzaq gardanr maqtsoeq-eu jeq torluf-eu nga. Mirtsaq-euq sanqpaq deuq turlar-awr, uvlanr-eu deuq khawf tiqkawv lof-aer uiqlar taq-awr, Sanqpaq Miqyaer khawr-eu aqyawf-euq Kali-anr muir-eu laer ghae-eu mae. Nawq nae tsaqtsov taq-euq muiq-eu shawr-eu nawq-euq ghaqyaq ghaqkhaer Yeqsur-anr aqdir muir-eu laer, Heqlov khawr-eu Boqtiv Pirlav, aqcawq tsawrjeuq tsawrca hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf tiqkawv lof-aer uiqlar taq-euq mae. Aqyawfmaf nawr nuima tsaq-eu lof-aer, nawq-euq aqlaf nae mrma laer noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni mr-eu gharduq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nymq-mr aqyawfmaf ngamaf-anr guvciq nyaeflar-eu gar haw-awr, nawq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq nuima khaqduq ni anr anr-aer, nawq-euq dawq ngaeq nyani cawba naeqlaf-awq. Nawq-euq aqlaf cawqja lef-awr, nargawr lavtaq naeq-eu uqtaf, nawq-euq muiq-eu shawr-eu ghaqyaq ghaqkhaer Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, bisiq bimawr-eu jeq khawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-awq laer, aqyawfmaf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Aqyawfmaf shar ghaq ngae, aqyawfmaf uiqler taq-euq khoertsanr nyaelar-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf yawqghaq yawqnavluf-anr Yawsanr Miqyaer byanle-awr, aqyawfmaf nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, nuima gm-awr nuima taq-eu gharduq tsaqtsov-eu jeq. Jaceuq-eu sanqbof 133 yawnyir 1 hawr 3, 133 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer aer-eu, hawsher-eq, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu arnavni muiq-awr, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka lef-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef-euq arpoeq khav-eu cir-anr dur-eu mae. Heulof-aer gm-eu-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr gaq-eu ceuq Yiroq gawqjawq khoertav gaqle-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima gm-eu gar Sanqpaq Miqyaer guiqlanq dzoeqdzaq mr-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawr poeq-eu tsaqtsov taq-eu jeq tiq tiqjeq-aq, kakhof-eu gharduq tsaqtsov taq-eu. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ircuf heu khardawr-eu tsawrhaq par maeqlar. Aerkhawf, ngaq nae bidawr-euq ircuf dawr-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar maeqlar-a. Ngar bidawr-eu ircuf khoer, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ircuf ir byoe pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu gar keuvni tanqdav laf taef-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, saflar-euq lawrgawv tsaqtsov-eu jeq, daef-eu jeq bif-eu lawrgawv, yawbui bui-eu huiqdzaeq-eu arnan arsaq saq ngae nan-anr, Sanqpaq Yeqsur gawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a laer Yeqsur yawkhav-aer aer-eu mae. Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqyawf mq khoertav ghofdav ler-euq taf nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-awr bi ya-eu gar aerkeuv mawf-eu mae. Aqjeq mirnae, aqkar ya-eu laer aernar, Yeqsur yawshaef khanqsaer maqya-aq siq. Teumirnae, aqyawf-anr jan-eu deuq-anr Yawsanr Miqyaer bif-eu maqdan-aq siq. Smr jeq tiqjeq, baoq bif-eu yawsanr, ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, maeq-eu tsov-eu saqlaq, Yeqsur aer-eu, Ngar Aqda-anr shar-awr aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr le-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bifnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, huiq-eu manr-eu yawsanr heughaq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu yawsanr pyeuf-eu naef Saqdaq navmaqtser huiq-eu mae. Ghaqkhaer Yorhaq aer-eu, Nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu yawsanr yawhaiq ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq navmaqtser huiqdzaeq mae laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu jeq mae. Khoer aqjeq-aq, jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer aqmyanluf jawr-eu gar aermawf-eu mae. Uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Yawsanr Miqyaer lafsawq gharduq tsaqtsov-eu jeq, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer daef-eu jeq, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Nuima biflav shuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awq. Yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Miqyaer nawmaf-anr kur ngae, noeqtmq-eu jeq tiqjeq taef-aer jav-eu lof-aer, mawrdo tiqdo taef-aer baw-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu taefmae. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, jan-eu jeq tiqjeq taef-aer jav-eu uqtaf, bartirsaq mrnaeq-eu tiqjeq jav-eu taefmae. Miqyaer khawf tiq ghaq taef-aer jawr-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu Aqda pyeuf-eu uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer jawr-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer gar mr-awr, nawmaf yawqghaq navluf-eu lafkhoer gar mr-awr, nawmaf yawqghaq yawqnavluf-eu lafkhoer khawf jawrluf-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni yawqha nae yataq-euq lafsawq ymq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saqlaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu la laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan nya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13, yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq ymq-awr maqngaeq-a. Aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar khar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aer maeqnaeq laf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu saqlaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu saqlaq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqmyanluf Miqyaer-anr shar-eu tsaq mae. Irsaqyar yawhuiq 11 yawnyir 2, yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr pyeuf-eu yaqsiq nuiganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq bif-eu Yawsanr, nuinoeq nuidur hawr-eu baoq bif-eu Yawsanr, tsawrganr hawr-eu Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu nuima bif-eu Yawsanr, aqyawf-euq khoertav keuvle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni sheuqcu-eu Yawsanr mae. Aqdui naef Saqdaq-eu aqlaf lafkhoer jawr-awr, murcoeq aqnmr pyeufluf-eu gar, Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni sheuqcu naeqlaf-awr, Kali naeq-aer jeqbir biya naeqlaf-euq mae. Aqdui parya guvni yaqkhav-euq yawsanr yataq-euq maqngeur. Aqdui-aq, yaq sheuqcu-eu muiq-eu shawr-eu yawsanr yataq-euq mae. Khoermirnae, aqdui Aqba Aqda-or laer kur-eu ma. Aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq mae laer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima naeq-aer sarkir kamq-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar, jeqbir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani aqdui aqyawf naeq-aer shaqzanq daq nar, aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, daefzir lavshawr-eu Yawsanr mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr Miqyaer zaq pyeuflarni sheuqcu naeqlaf-euq uqtaf, shiqshaq-anr ghaqler ni nan-anr nae daefzir lavshawr naeqlaf luf-eu mae. Shiqshaq-euq nuikhanr-aq, byacaevni heudeuq mrdov laf-euq mae. Banq-eu, joe-eu, banq-eu, muv-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu, jawqlaf ni daef-eu lafkhoer, khardaef mawf kharmr mawf-eu lof-aer mr-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, jamaw maw-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, caedzaq-eu, myavnav-eu, nuima dav-eu, huiqmawf manrmawf-eu, armaf birpav-eu, maqtsaq maqdawr-eu jeq maeqnaeq tsovnaeq-eu, maerjuir juir-eu, tsawrhaq saef-eu, jaqyaef dawryaef-eu, seqbyae lafdae-aer yawbui bui-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-euq mae. Heulof-aer ghae-eu deuq mr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-ar. Ya urler-eu laer taq aer keuv siq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr mawr-eu taef-aer khawf maqya mawr haw-a. Teumirnae aqdui khawf teulof-aer pyeufle laer ngeur-eu nar, yanr-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-anr jan-awr, nawq-euq nuima bi lavmuiq bi lavpar-awr bi lavshuif-awq. Khoernar, Miqyaer-anr jan if-eu lafkhoer zifdan ni yawf if taq-awq. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqzanq-eu dzeur keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer tawqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer tawqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq nuima-anr nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar jurjur taqpar jawr de. Laeqhmq-anr ir-awr, Miqyaer-euq garkawv maeq ir-awr, noeqtmq-anr ir-awr, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq ir-awr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar jurjur taqpar jawr de. Laeqhmq-anr ir-awr, Miqyaer-euq garkawv maeq ir-awr, noeqtmq-anr ir-awr, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq ir-awr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar jurjur taqpar jawr de. Nawr gaq nar jurjur taqpar jawr de. Nawr gaq nar jurjur taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav yajawr luf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr-awr zaqdeuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu dzeur keuvle ngae dawq, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq yawmuiq-aer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq zir Miqyaer-anr daqmawr, aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni